Dziko lino Mulungu anadalitsa anthu ndi midalitso yosiyanasiyana. Mwaonerapo ndi ine za munthu yemwe watha zaka 16 osadya. Inu mwaonapo munthu yemwe amakoka galimoto ndi tsitsi lake komanso ndevu zake. Ndakuonetsaniponi munthu yemwe amalankhulana ndi njuchi nkumazilamulira. Ndakuonetsani mphamvu za anthu ochuluka zedi ngakhale kuti ena mumatsutsa nkumati zosatheka. Nimayesesa kukuonetsani anthuwo ndi zomwe amachitazo m'mavidiyowa. Koma leroli ndabweranso ndi munthu wina yemwe ali ochititsa chidwi, yemwe ali ndi mphamvu zapaderadera. Uyuyutu ndi munthu yemwe samamva ululu uliwonse pathupi pake, samamva kupweteka olo mpang'ono. Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe ndikupitirira kukufotokozerani zambiri za munthuyu. Anzanga muli ku Joni ndipo mukusakasaka transporter oti akunyamulireni katundu pomwe muliko. Kodi munayesapo Kalima Investment yomwe imayenda dera lina lililonse ku Joni kutolera katundu pa mtengo wozizira? Ayeseni lero ndipo changu changu katundu wanu adzapezeka ali ku Malawi pakhomo panunso. Ayimbireni afotokoze zambiri, ine ndipitilize ndikukufotokozerani za munthu yemwe samamva kupwetekayu. Kwawoko amatchedwa Torture King, koma dzina lake ndi Tom. Tom samamva kupweteka pathupi pake, koma amangomva pleasure yoti pali chinthu chikumugunda pathupi pakepo. Choncho anapezerapo mwayi ndi kusamva kupwetekako kuti azitha kupanga perform pamaso pa anthu ndi kumapeza nazo ndalama izi. Iyeyu amatha kuzibowola pathupi pake kutulukira mbali ina, amatha kuchita zosamveseseka zochuluka kuphatikiza apo kutafuna magalasi. Ndikudziwa kuti mukudabwa kuti izi ndi zotheka bwanji. Ndingokufotokozerani pang'ono. Ululu umachitika pa chifukwa chimodzi chokha, ndipo chifukwa chake ndiko kutiteteza ife. Thupi lanu likavulala, misempha ya pamalo povulalapo imatumiza uthenga kudzera ku msempha waukulu wa kunsana kuuza ubongo za kuvulalako, ndipo ubongo umapanga register vutolo ndikutumizanso uthenga kumalo ovulalawo, zomwe zimapangisa kuti muyambe kumva kuwawa pamalopo. Izi ndimangokufotokozani pang'ono kuti mudziwe chifukwa chomwe Tim samamvera kuwawa kulikonse. Achipatala atamuunika Tim, anapezadi kuti munthuyo samamva ululu wina uliwonse. Izitu zinachitika kamba koti ubongo wa Tim ukalandira signal yochokera kumalo kovulala, brain yake imanyalanyaza uthengawo ndipo siyitumizanso uthengawo kumalo ovulalako monga ndafotokozera koyamba kaja. Chidule, brain yake amatha kuyipanga disconnect ndi misempha yomwe imabweresa uthenga wa ululu, iye ndikusamva ululuwo. Moyo wake wa Tim ndi wabwinobwino, ndipo iye kamba kavutoli amapezerapo mwayi odzitcheza ndalama kumapanga zionesero m'malo osiyanasiyana, ndipotu munthuyu amachita zozizwa zambiri. Apa akufuna kuyika misomali, iye ndi agone pa misomalipo, kenako njinga ya moto idutse pamwamba pake. Izitu ndi zoopsa, ndipo chonde osazayerekeza kupanga izi kwanuko kamba koti mulibe vuto la ubongo ngati omwe Tim ali nawo. Ililitu ndi dziko la America. Share this.